Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тхо хӀинца Заркъехь ду. 1902-чу шарахь юрт ю хӀара нохчий дехьара хӀокху схьакхаьчча дӀахӀоттийна. ХӀинца дуккха нохчий бу хӀокху юьртахь Ӏаш. Шайн нохчалла йиц ца йина цара. Баккхийнаш, кегийнаш шайн нохчийн мотт буьйцуш бу. Мотт, гӀиллакхаш, Ӏадаташ массарна юккъахь долуш ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сайн цӀе Амир Таймур Мухьаммад Халил Ӏабдул-Ӏазиз ю. Сайн тайпа Чунгрой ю. Со хӀоккхахь ца ши шо ловш Ӏийнера. Бас. ХӀун ловзу хӀоккхахь тӀаккха? Барбе ловш Ӏийнера со хӀоккхахь. Ассаламу Ӏалайкум. Со Фарис ву, Фарис Ӏусман, Фарис Зарма. Тайпан Айткъалло ву со. ХӀокху Надал Къавкъазехь барбалла ловзуш волла, цхьа ши шо хир ду. Баккхийнаш, кегийнаш бу хӀоккхахь ловзуш? Я кегийнаш бен бац? Ла, баккхий бу, кегий бу. Кегийнаш дуккха буй тӀаккха? Бу, шорта бу кегийнаш. Нохчий дукха буй царна юкъахь? Дукха бу, алхьамдулиллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со МуӀтаз МусӀаб Мухьаммад Тамархан ву. Тайпан мила ву хьо тӀаккха? Со Хуй тайпа ву. ТӀаккха мел хан хилла хьо кхузахь ловзуш? Со хӀоккхахь ши шо хилла ловзуш. ХӀун ловзуш ву хӀоккхахь? Со хӀоккхахь мусараа ловзуш ву. Суна тӀехь дара маьждиг нохчийн маьждиг ду. 1902-чу шарахь дӀахӀоттийна. ХӀинцалц нохчий шайн дин Ӏамош ламаз деш бу. Дехьара нохчий хӀокху схьакхаьччу хенахь хӀара маьждиг дӀахӀоттийна цара. Цул тӀаьхьа цунна гонахьа цӀенош, гӀишлош хӀоттийна цара. ХӀинцалц Иорданехь дукхахберш нохчий хӀокху гонахьа Ӏаш бу. Салам алейкум. Сан цӀе Махьмуд ю, тайпана Бено ву со. ХӀоккхахь ваха ховшина дара вай, шу ма-гарра хӀоккхахь кегийраш, баккхийш, хӀоккхахь гуллалой ваха ховший шайн сакъер. Шун ма-гарра и цу дукха бац, хӀунда аьлча цхьацбарш дешархой хуьлу, цхьацбарш шайн балхахьа хуьлу. Шу Заркъе дагӀахь я Эрдане дахчи, тхо кийча ду шу тӀелаца, марша догӀийла шу.